Президент Украина ile визасыз режим аккында карар кабул этті. Болеки бы шартларда мемлекетні 30 күнге кадар туристик елджылық мақсадынен зиярет этмек мүмкін. Бұқта ось Facebook сайфасында Украина президенті Петро Порошенко хабер айтты. Шыны да қайды етті ке Украина кеткеті визасыз сиятларының имканларына арттырави. Илері де де буян әлешті да чоқ иш алып баралачақ. Бүгінде украинлер визасыз режимнің нәтижесінде 55 мемлекетні зиярет ете білелер.